Bon dia, rumannan den Cristo. Bon bini na nos Santa Misa p'awe djamars den di 14 siman den tempo ordinario. Nos intencionnan ta na honor Santísima Trinidad, Virgen di Fátima y San José pa e bendicion di a intercede pa mayornan pa un yiu na Hulanda. Pa nos defuntonan Lina Cruz Reyes, Milo Jenely y Jordan Cruz, Ulpiano Reyes, Milda Hudson Cruz, Etty Hassel Cruz, Aura Fingal Cruz, Eddie Laclay, Norma Constanza Navarro Rubio. Pa descanso di alma di señor Ramon Alejandro Richardson na Hulanda recien, pa tur alma den pur. Rumannan, fo'i dia ku Jesus di Nazaret a bini na mundo, algo grandioso ta bira realidad. Dios kier uni tur hende pa nan forma un pueblo nobo ku ta sigui den pasonan di su Yu. Si nos kier pertenesé na e pueblo aki, nos mester konosé nos tarea, esta anunsiá i praktiká e bon mensahe di Cristo Salbador. Rumannan, laga nos ban alabá i glorifiká nos Tata Celestial ku e kantika di entrada number 220. Sin boki kohe. Lektura for di buki di profeta Hoseas. Esaki Señor ta bisa: Nan a nombra na Israel reinan, pero sin konsultá mi. Nan a skohe lidernan pa nan mes, pero sin ku mi tabata sa. Di nan plata i oro nan a traha imágen di diosnan falso, bon pa keda destruí. Samaria, bo toro yòn di oro ta repugnante. Mi a bira furioso riba e habitantenan di Samaria. Ta kuantu tempu mas nan lo ta kapas, nan lo no ta kapas di bira puru? E imágen di toro ei no ta for di Israel e ta bini? Un artesano a trah'é, pero e no ta un dios. Di e imágen di toro ei for di Samaria lo traha puiro. Nan ta sembra bientu, pero nan lo kosechá tempestat. Tapushi ku no ta saka pipita no por produsí hariña. Si nan produsí algu mes, stranheronan lo gulié. Si Efraim a hasi su altarnan numeroso, pero nan a sirbi pa hasi piká, altarnan pa hasi piká. Maske kuantu biaha mi preskribí nan mi leinan, nan ta konsiderá nan leinan di un stranhero. Nan ta ofresé sakrifisio, kome e karni, pero ami, Señor, nan no ta agradá. Mi no ta lubidá nan maldat. Mi ta kastigá nan pikánan, nan ta bai Egipto bèk. Palabra di Dios. E refran di e salmo ta, Pueblo di Dios, konfia den Señor. Pueblo di Dios, konfia den Señor. Nos Dios ta na shelu e ta, kiko e kier e ta hasi. Nan diosnan ta bo plata i oro, kos trahá pa man di hende. Pueblo di Dios, konfia den Señor. Nan tin boka, ma nan no por papia. Nan tin wowo, ma nan no por mira. Horea nan tin, ma no por tende. Nanishi tambe, ma nan no por hole. Pueblo di Dios, konfia den Señor. Nan tin mannan, ma nan no por fula. Nan tin pia, ma tòg nan no por kana. Fo'i nan garganta nan no por saka zonido. Bendito sea esnan ku a traha nan, sí, tur esnan ku ta konfia riba nan. Pueblo di Dios, konfia den Señor. Israelitanan, konfia den Señor. Nan yudansa, nan eskudo e ta. Saserdotenan, konfia den Señor, nan yudansa, nan eskudo e ta. Pueblo di Dios, konfia den Señor. Aleluya. Aleluya. Den bo bondat, Señor, ku tur palabra di bo. Aleluya. Palabra malu. Esei tambe Dios, a papia di Señor Jesus. Dios nos Tata, hasi tur kristian konsiente di nan tarea i yuda nan di mustra interes pa nesesidat di otro, o Señor. Manda trahadónan den bo kunuku ku ta dispuesto na sakrifiká nan bida den servisio di Jesus, o Señor. Yuda nos di plama bondat sin límite, sin konta ku ningun rekompensa, o Señor. Nos ta pone pan i biña riba altar i bou di konsagrashon nan ta kurpa i sanger di nos Señor Jesucristo. Nos kantika di ofrenda ta number 66, 6, 6. Saron, i nos ta gradisido. I hiba nos dia pa dia pa medio di Cristo. Sin embargo, ta abo mes. Nos kantika di alabansa no ta hasi ma ta laga nos mes ta proklamá bo gloria, Tata. En berdat, Señor, tuma boso tur kome di dje, pasobra esaki ta mi kurpa, ku lo ta entregá pa bo. Boso tur bebe di dje, pasobra esaki ta e kális di mi sanger di aliansa nobo, ku lo ta dramá pa boso i pa pordon di piká. Hasi esaki. Nos ta gradisido ku no i por para aki den bo. Kòrda, Señor, bo i ku tur otro wardadó, ku a bai sosegá kaba, laga nan drenta den pa medio di dje, tur honor i gloria nos Tata, ku ta na duna nos awe nos i no laga nos kai den duna nos pas den e dianan. Yuda nos ku bo miserikòrdia i protehá kontra tur Di Dios. Kontra malisia i engaño. 87, 2. Pasa un felis dia, rumannan den Cristo.